ulun gralang kalun pemesanding ulun peiring bemeserta lenja menuntut masa depan yang cerah ngen ilmu Allah hudep bahagia tajam meruno kani bagure bebut temire nyanda sagata tajau daya hudep pepa mangatara han sesat gata umunya bersia-sia yang diberi Allah Ta'ala tak berguna hairakan ni jalan agama tubuh hudep jero senang hana melanglang fengfo ilmu betaba sajan yang peterang hudep gata pemuda getanya harapan bangsa agama begeta junjung dame payung baulama nebe Allah pelindung nebinang wina bala lake idin baya lake idin bapoma ridha ayangan bunda sabelam bahagia. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.